Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلله فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد، يحيي ويميت وهو على كل شيء قدير. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، لا نبي بعده. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. قال الله تعالى في كتابه الكريم: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. كل نفس ذائقة الموت. وقال أيضا: الذين إذا أصابتهم مصيبة قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: الموت باب كل الناس داخله. صدق الله العظيم وصدق رسول الله الكريم. Jadi hadirin, Bapak Ibu, tau toaku, sari'battangku, jamaah takziah yang insya Allah sama-sama dimuliakan dan dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pertama-tama, maki naki senantiasa motere' sukkuru' siagang ammuji tammatappu' mae ri Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mangapa hadirin? Karena niatta ngaseng nasare Allah Subhanahu wa Ta'ala, ala siapa jaina nikmat-nikmat takiaseng kere-kere. Dikatakan hadirin, saking jaina nikmat yareka pappinyamanna Allah Ta'ala nasareangki, takiaseng kere-kere. Maka nakana Allah Ta'ala ri Al-Qur'anga, "Wa in ta'uddu ni'matallahi," sekiranya konrekengi nikmat-nikmatna Allah Ta'ala, "la tuhsuha," tena mampu antonrekeng. Lanirekeng hadirin, kita tidak mampu, apalagi membayarnya. Nah, salah se're nikmat hadirin nasareangki Allah Subhanahu wa Ta'ala anne bangngia, patuh kita syukuri. Iamintu lanri nasareka Allah Subhanahu wa Ta'ala anne bangngia, Bapak Ibu, iamintu nikmat tubuh yang sehat, nikmat tubuh masalewangang, nikmat tubuh magassing, kammaya tompa niatta nasare Allah Subhanahu wa Ta'ala anne bangngi hadirin, iamintu nikmat kesempatan. Sa'genna anne bangngia Bapak Ibu, nia' ngaseng jaki battu attimporo. Kita nasa-nasa anne tampaka turut berbelasungkawa. Ya, turut berduka cita. Sehubungan atas berpulangnya ke rahmatullah, yaitu orang tua kita, yareka tatoata almarhum Pattola Daeng Pasang bin Panca Daeng Nyawe. Nah, mudah-mudahan kabattuanta ngaseng mange ri tampaka hadirin, insya Allah, tena maraeng pangunjunginta. Passangalinna battu jaki bawang appilangngeri ceramah takziah, sekaligus battuki Bapak Ibu untuk dihibur-hibur keluarga tannallo musibah. Tekamma nakkulle senantiasa ikhlas siagang sabbara', yareka lapang dada natarima cobaan yareka ujian ia nisareanga ri Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, hiburan hadirin paling baji' lakisareang iamintu keluarga tannallo musibah, iamintu punna nia' ngasengki battu manrenne ri tampaka Bapak Ibu, nakidoakan tu matenna. Jari sinampe' hadirin di akhir acara, berkulleki sinampe' sama-sama ampappaddoangangi iamintu tatoata, sari'battanta almarhum Daeng Pasang. Mudah-mudahan doa niaka kipanjatkan mae ri Allata'ala siagang kihadirin, anapa'jari sabaki Allata'ala Dewata, nanitarima itu doata dipasang ri Allata'ala siagang nanikarannuang. Amin, amin ya rabbal alamin. Ini yang pertama. Kemudian yang kedua, na ri bokoanna pammuji hadirin, maki nakitea totta kalumpang ngiring salawat siagang pappisalamat mange ri Nabita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Karena Nabita hadirin dijuluki sebagai Al-Uswatun Hasanah karena keteladanan beliau. Begitu pula Nabita hadirin diberi gelar Al-Amin karena kalambusanna. Begitu pula hadirin, Nabita Muhammad sallallahu alaihi wasallam nihantaraki mattopponna ri Allata'ala untuk dipa'jari panutan, yareka contoh paling mabaji' mange ri katte nikanaya marpataua, terkhusus katte ma'areng nikanaya umma' Islam. Bapak Ibu jemaah takziah yang insya Allah sama-sama dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tojeng-tojenna Bapak Ibu, Allah Subhanahu wa Ta'ala le'ba'mi angnganto napare' keputusanna. Yareka le'ba'mi napare' ketetapanna Allata'ala. Anne keputusan yareka ketetapan napareka Allah Subhanahu wa Ta'ala, hadirin, tena nia' tau langkulle lanroba-roba manna sanggenna allo kiama'. Mungkin nia' bicara pasimbangiangkan apa anjo ketetapan yareka keputusan napareka Allata'ala, Ustaz, antena nia' tau langkulle lanroba-roba manna sanggenna allo kiama'. Anjo keputusan napareka Allah Subhanahu wa Ta'ala, hadirin, yareka ketetapan napareka Allah Subhanahu wa Ta'ala, tena nia' tau langkulle anroba-roba manna sanggenna allo kiama'. Sumpae kebesokan jaga ayatna. Apa nakana Allata'ala, "Kullu nafsin dzaiqatul maut." Tiap-tiap yang bernyawa pasti dan pasti akan mengalami yang namanya kematian. Jadi yang asenna anu, hadirin, lamate ngaseng. Inilah keputusan Allah. Bagi Allah Subhanahu wa Ta'ala niaka ri langika. Pa'jarina Allah Subhanahu wa Ta'ala niaka ri buttaya. Pa'jarina Allah Subhanahu wa Ta'ala niaka ri je'neka. Nacini' mata, tanacini' mata. Lamate ngaseng. Inilah keputusan Allah Ta'ala. Hadirin yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Punna la'bicara kamateang itu, hadirin, terkhusus katte kamateanta nikanaya marpatawa terbagi menjadi dua bahagian. Ini parallu kipisseng baji'. Ta'bagi rua intu kamateanta katte rupataua, hadirin. Karena injo malaikat maut, malaikat Israil, punna battu langngalle nyawa, natau langngalle nyawana, rua carana battu nangngalle. Tergantung dari amalanna injo tau langngalle. Nomor se're, nia' tau nialle nyawana ri malaikat Israil, hadirin, nahalusi batena ngalle. Tau ngapai hadirin lanihalusi ngalle nyawana, punna nipasisa'la tubuna siagang nyawana ri malaikat Israil, iamintu tau bajika agamana, Bapak. Tau bajika tappa'na. Tau bajika amal-amal salehna. Tau pasambayang tuli inne tau kamma hadirin, nanipasisa'la tubuna yareka nialle nyawana. Nahalusi batena ngalle. Naingkanai Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ancarita ri se'rea hadisna. Apa nakana Nabita? "Wa yakhruju ruhul mu'mini min jasad." Na punna lanipassulu'mo nyawana se'rea tau matappa' ri jasadna, ri tubuna, lanipasisa'la'mo tubuna siagang nyawana tau pasambayang tuleng. Maka apa nakana Nabita? "Kama yakhruju minal ajin," bagaikan sehelai rambut ditarik dari tepung. Asing kamma le'baki punna beso' kisilawar ri labuka. Arti halus. Maka injo tau kammaya hadirin, iami nikana mate dalam keadaan bertakwa, tau mate bertakwa, tau malla' ri Allata'ala. Kemudian yang kedua, nia' to tau nialle nyawana ri malaikat Israil, hadirin. Ia nihalusi tapi niparontang nibeso'. Palatto nibeso'. Tau ngapai ada niparontang yareka nipalatto nibeso' ri pasisa'la tubuna siagang nyawana, iamintu tau durjanaya, tau dorakaya ri Allata'ala. Tau bokori agamaya, passarena Allata'ala nangana nikmati, sementara takkaluppa ri Allata'ala. Inne tau kamma hadirin, pole pasisa'la tubuna, palatto iya, namunna beso' pasikali, sannaki pa'risi' nakasia'. Tekamma pa'risi'na nakasia' hadirin, nakana Nabita, pa'risi'na nakasia' pole pasisa'la tubuna tau durjanaya, tau dorakaya ri Allata'ala. Huwa qadaru salasami'ati darajatin bisaif. Pa'risina nakasia' singkamma le'baki punna nite'ba'-te'ba' tofa' dan pintallung bilanna. Ini yang pertama, hadirin, tentang perbandingan tau bajika agamana siagang tau kodia agamana, sama-sama nialle nyawana ri malaeka' Israil. Kemudian perbandingan yang kedua. Ri sesena iamintu tau bajika tappa'na, hadirin. Tau bajika amal salehna, tapassambayang tuli mate. Ini tu kamma, hadirin, nakana Nabita, punna nigulemo mae ri kuburang, untu' ri kuburang, apa nakana Nabita? Fa iza dufinal abdul mu'min. Battuanna, na punna tu matappa' mate na nigulemo mae ri kuburang, untu' ri kuburang. Tau baji' amal salehna mate nigule mae ri kuburang, untu' ri kuburang, na nihantara'mo ri tau jai. Nihantara'mi antu ri agang-agang singaina mae ri kuburanga. Nihantara'mi ri bija pamanakanna mae untu' ri kuburang. Maka sebelum nipanaung itu kammaya anne ri kuburu'na, maka nakana Nabita, "Qala lahul qabru." Maka nikio' rannuro' ri kuburu'na. Cuma tena kilangngere' katte tau angngantara' kammaya, batena kio' rannu kuburu'na. Yang jelasna keren nikate'neangi ri kuburu'na tau kammaya anne. Apa nakana batena kio' kuburu'na? Nakana batena kio', "Marhaban wa ahla." Battuanna, "Selamat kedatanganmu. Selamat kabattuannu. Ama in kunta la ahabba man yamshi ala sya'ri ilayya." Sitojeng-tojenna saking jaina tau a'jappa ri tompokku, nakana kuburu'na, "Ikau mintu termasuk tau paling kungai." Fa in sallaituka al-yaum, maka anne alloa nakke nisare wewenang attanggung jawab ri kau. Wa sirta ilayya, siagang anne nisalahkan tommako mae ri nakke. Wa satara sani'i bika, maka ciniki pelayanangku punna battuko namae ri kau. Ciniki pelayanangku punna battuko namae ri kaleboku, ri leangku. Battu namae nakke layani baji'-baji', kulayani baji'-baji' punna kana kuburu. Angngapa nakulayani baji'-baji' punna battuko namae ri kalebongku? Karena mantangko ri tompo'na linoa. Tena jami tinggi langga, jappa, timboro wara. Tena jami tinggi langga, jappa anre kalau ri agadanga. Ero' jako sambayang, rajin jako appuasa, rajin jako berjamaah ri masiga. Maka nenne pada battuko namae ri leangku, "Alla takhafu," teako malla'-mallakki, "wala tahzanu," siagang teako lannasakki. Nakke nenne layani baji'-baji'. Iaminne kematian seperti ini hadir parallu usahakan ri tompo'na linoa. Ka linoaji mate usahanna anne mate kammayanna. Linoaji usahanna mate kammayanna. Bagaimana cara untuk mendapatkan kematian seperti ini? Mudah tiketnya, Bapak Ibu, mudah. Apa? Bajiki tappatta siagang amal salehta. Insya Allah kita mati dalam keadaan seperti ini. Karena mate kammaya anne, hadirin, dia jadi karena mati dalam keadaan husnul khatimah, mate baji'. Kamma minne caritana, hadirin, yareka oloanna punna tau baji' agamana mate, nikate'neangi ri kuburu'na. Mingka sebalikna. Oi, hati-hati, sari'battang. Jangan sampai ini balikna katte le'ba' nolo. Apa ini balikna, hadirin? Nakana kita punna tau durjana, tau doraka ri Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tau boko ri agamaya mate, tau takkaluppa ri Allah Subhanahu wa Ta'ala mate. Maka apa nakana Nabita, "Wa iza dufinal abdul fajir." Na punna tau doraka mate, na nibulemo mae ri kuburang untu' ri kuburang. Na nihantar tommo iamintu ri tau jai, nihantar ri singkamponna mae ri kuburang untu' ri kuburang. Maka sebelum nipanaung tongi maya'na tu kammaya ri kuburanga, qala lahul qabru, nakana tongi kuburu'na, kio' ri kuburu'na, Bapak Ibu. Akkioki kuburu'na mange ri, tapi teaki rannu. Tapi kio' kuburu'na sanna' larrona batena kio'. Apa nakana batena kio'? "La marhaban wala ahla." Tidak ada ucapan selamat kedatanganmu. Tena kana selamat kabattuannu. "Ama in kunta la abghada man yamshi ala sya'ri ilayya." Sitojeng-tojenna saking jaina tau a'jappa ri tompokku, nakana kuburu'na, "Ikau mintu termasuk tau paling kubunci. Kau paling kukurisi." "Fa in sallaituka al-yaum," maka anne alloa nakke nisare wewenang attanggung jawab ri kau, "wa sirta ilayya," siagang anne battu tommako mae ri nakke, "wa satara sani'i bika," maka ciniki perlakuangku mae ri kau punna battuko namae ri kalebongku. Asala battu mako namae ri kalebongku, nakana kuburu'na. Asala battu mako namae ri leangku, intu buku sa'rinnu tena takuparka ri tona anne. Angngapa nakupareto-reto punna battu namae? Karena mantang ri tompo'na linoa tinggi langga kujappa anre kalau, tinggi langga kujappa timboro wara. Tena nusadari, tena nuisseng kana butta nupa'jappai, padahal buttana Allata'ala talangisseng pare butta bapa'nu manna sike'de' munu tea sambayang. Awas. Tena nusadari, na butta pare' tana, pangngasseli gaba, kutanang tu Allata'ala. Baji'na mamo Allata'ala, ikau tena nuasseng kalennu mange Allata'ala. Nupangngasseli buttana Allata'ala gaba, tena nakana Allata'ala ri kau abbageki asselena angngunti sambayang. Pokokna anne punna battuko nammari leangku, intu buku sa'dinu tena takku parakka ri tona anne. Keke makkallia. Jangan sampai dipareto-reto aja gitu lah. Baik, Bapak Ibu. Apa memang itu untuk kubur tena mandang? Tena mandang injo kubur, Bapak Ibu. Manna pole kepala desa tammandang injo kubur, apalagi punna Pak Dusun dia. Ndak Pak Dusun tadi. Niaki gareng. Punna niaki pade, ka tena tonji nammandang kuburuka. Manna pole Pak Camat, Bapak Ibu, tena mandang kuburuka. Manna pole Pak Bupati, Pak Gubernur, sekalipun presiden orangnya, tala mandang kubur. Kenapa? Ngisse. Nasaba tena mandang kubur, ana'na lagi Nabita, ana' tau kamu reppese' ri Allata'ala. Ka tenamo nia' tau reppesangang ri Allata'ala daripada Nabita. Tena tommo nia' tau la'birangang ri sesena Allata'ala daripada Nabita. Nah, arenna Nabita mate, nibule' mae ri kuburung tu kuburang Siti Fatimah arenna. Bagaimana kisah daripada Siti Fatimah? Kipilangngeri sebagai pembelajaran ri katte ngaseng nalasa tenne, manassa injo pale kuburu tena mandang manna ana' Nabi tende. Ceritanya begini. Ri wattunna mate iamintu Siti Fatimah, arenna nibule' mae ri kuburang, ri kuburang. Naniantar tommo iamintu ri sala se're sahaba'na Nabita niareng Abu Hurairah radhiyallahu anhu. Tu nijamin tampa' ri suruga, karena injo ngasenna sahabat Nabita gappa ngaseng titel battu ri Allata'ala, radhiyallahu anhu, tu nikarannuang ri Allata'ala. Abu Hurairah ngantar. Singkat cerita, jadi ri wattunna mabattu dallekanna kuburu'na maya'na Siti Fatimah. Sebelum nipanaung maya'na Siti Fatimah ri kuburu'na, akkana ro sahabat Nabita Abu Hurairah mange ri kuburu'na Siti Fatimah. Nalena garatta, Bapak, injo kuburuka Abu Hurairah. Nakana batena garatta Abu Hurairah mae ri kuburuka. "Hei, kubur, issengi baji'-baji' anne lanipanaung ri kalibonnu bele, ana' Nabi intu. Ana'na surona Allata'ala kuburu' lanipanaung ri kalibonnu. Ana' tau kaminang reppeseka ri Allata'ala, ana' tau kaminang la'birika ri sesena Allata'ala, bainenna pole tau kaminang rewaya, iamintu bainenna Baginda Ali, Siti Fatimah arenna, isseng baji'-baji', jangan sampai tangngiseko mate." Subhanallah. Tenapa nateppu' baji' kananna hadirin Abu Hurairah mae ri kuburuka, oh, nia' tommo sa'ra battu ri kalibong kuburu' kana ditujukan kepada Abu Hurairah. Nigaratta tonji sa'ra kuburu'. Tega batena garatta injo kuburuka mae ri Abu Hurairah. Sahabat Nabi nagaratta ini, nakana batena garatta. Kussenji. Manna tau nupauangang kussenji intu ko inni ana' Nabi, temako pauangang kussenji. Tapi kau pissengi baji'-baji' kuburu' arengku. Siagang papahangi baji'-baji' angkanaya inai-nai naung ri kalibongku, manna pole ana' Nabi. Wattunna mae assala' tea sambayang, tena tapparakko ri tona anne. Ana' Nabi injo. Na tea sambayang partareta, apalagi manna tea jaki ana' Nabi, na manna tea sambayang. Attulle-tulle sambayang kita. Katutu sambayang. Iamintu injo kuburu' ri senantiasa nakio'-kio' bangngi, allo bangngi, allo bangngi, kikio' mae ri katte ngaseng tu tallasaka, nasuroki tutu, nasuroki hati-hati sebelum tanaungki kalibonna. Allo bangngi intu injo kuburu'. Cuma tena kilangngere' injo jolo-oloka, allangngereki nakana kita. Nai' kada nakekke injo kuburu' allo bangngi, Nabita mantong carita ri se're hadisna. Apa nakana Nabita? Langngere' supaya kita lebih paham. Nakana Nabita ri hadisna, "Innahu lam ya'ti 'alal qabri yaumun illa takallama fayaqul." Ya. "Innahu lam ya'ti 'alal qabri yaumun illa takallama fayaqul." Sitojeng-tojenna antu kuburuka tena le'ba' mantungi tanakkio' lalang tassiallo. Na nakana batena kio'-kio' mae ri katte ngaseng tu tallasaka arba', ping appakki nakio'-kio' naulang-ulang injo nasuroki hati-hati sebelum tanaung ri kalibonna. Iaminne pakkio'na kuburu' lakucaritakang, kibilangngere' memang, tena takelonna. Ero' kita pasti keloinna. Napa batena kio'na kuburu'? Pakkio' pertama anne kuburu' mae ri katte ngaseng tu tallasaka, nakana batena kio'. Baitul Qurba. Battuanna, inakke minne balla' kasino-sinoang. Nakke intu Makanya tadi lewat acara ini, appaingaka ri katte ngaseng, utamanya diri saya pribadi. Kabattu mae ri kamponta anne hadir dele, tidak kuat untuk kajar ngaseng, tidak. Tapi battu mae ri kamponta anne tena maraeng hanya untuk saling ingat mengingatkan. Na pappaingakku ri katte ngaseng, utamanya diri saya pribadi. Camkang ini pappaingakku. Ilalang tallasatta ri teppo'na anne, Bapak Ibu, masih biasa ngaseng kiuccini' oto, motor lalo ri agadang ri kekkesi. Lalang tallasatta ri teppo'na anne, hadirin, masih biasa ngaseng kiuccini' tau jai nasa-nasa singkammanna. Tapi sallang punna nia' maki ri kuburuka singkamma tau toata iami antu Denpasar. Punna le'ba'mo antu nitambungi mayatta, Bapak Ibu, le'ba' maki nabacang talkinta Deng Imang, nammotere'mo tau jai, tau jai angngantaraki mayatta massing mae ri balla'na, nakale-kalenta mamo ri kuburuka. Bapak Ibu, kipilangngerika kata. Punna nia' maki ri kuburuka, anjallingki salla' maddallekanta kaminjo. Teai mintu oto motor lalo lakicini'. Teai tommi iamintu tau jai nassa-nassa singkamma lakicini'. Apa mami lakicini' punna nia' maki ri kuburuka, anjallingki salla' maddallekanta, butta kuburutta mami lakicini' rinring nai'. Butta kuburu' mami. Jalling maki ri kanang, Bapak Ibu, butta kuburu' mami lakicini' a'rinring nai'. Jalling maki ri kiri, butta kuburu' mami lakicini' rinring nai'. Jalling maki ri bawah sama dengan butta kuburutta mami lakicini' rinring nai'. Jari tutuki nakke painga jari nasikamma. Jangan sampai mantang ri teppo'na anne, hadirin, maetaji enak-enak. A'jappa, anre kalau ri kekkeseka. Maetaji sannang-sannang, mani bangung masigi langngere', "Hayya 'alas shalah." Maki nakke injo sampai, talereki lagi lassambayang. Oh, subhanallah, sassai kuburutta sampai, kupamimang, betta sassanna kuburutta sampai. Sinu-sinuki ri kuburuka, sassang tau ri kuburutta. Nataki kana sassanna kuburu, hadir bicara nappakamalle-malle, tena ro, terlalu jauh itu. Tena sassanna kuburu bicara nappasusa-susa. Ri tompo'na mo anne lino, hadirin, mate lampu listrikmo bawang, luara'ji paccinitta punna mate lampu listrik, najasa susa betul. Apalagi ri kuburuka, Bapak Ibu. Nania' maki ri kuburuka la'bi 1 meter pannammuninta butta naung. Tena nia' pacicci-ciccikang. Kale-kalenta rawa. Ya, maka kira-kira tekamma minjo malla'-mallatta, siagang susata kamma todo', nakale-kalenta. Na lampunna kuburuka, singara'na kuburuka, tena maraeng napauangki Na'bita, sambayang, sambayang, sambayang. Katutu sambayang. Iamintu punna namate Na'bita, hadirin, termasuk napakkigaukang Na'bita pertama, "Ummati, ummati, ummakku, ummakku, as-shalah, as-shalah." Sambayang, sambayang. Sambayang. Iya. Hadirin yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi, mantang ri tompo'na lino, tena naki namaeng tu sannang-sannang. Katte silanga paralluki pissengi, anne lino katte silanga tampa' penjarata. Ad-dunya sijnul mu'min, na ia lino penjarana tau matappaka. Apaji ampare' suruga anne suruga? Apaji ampare' suruga anne lino? Wa jannatul kafirin, siagang surugana tau kafir. Tau kafir ri pare' passannang-sannangi anne lino. Jelas apa? Teki turuki injo. Teki turuki. Anjo tau kafir ada yang main aja tu sannang-sannang ri tompo'na linoa, tapi yakin dan percaya di balik passannang-sannang ini anjo tau kafir kan? Ini yang balasan dari Allah Ta'ala yang untuk kampung yang penuh dengan kesengsaraan, penuh penderitaan, pepe' lalang, jadi ma'nana apa? Neraka nibalasang ri Allah. Mingka katte ada ri jaki susah-susah. Ha? Ri jaki susah-susah lalang tallasatta ri tompo'na lino dengan perkara agama. Contoh, manna tido'du-duduki. Nibangung subuh, "As-salatu khairun minan naum." Bajikangang sambayang daripada tiro, ammulingka sajaki nilawang tido'dotta. Nilawang intu dinginga. Ha? Nilawang nafsuta. Contoh yang kedua, manna cipuruki taua, punna antamaki bulan suci Ramadan, appuasaki taua karena parentana Allah Ta'ala. Yakin dan percaya hadirin, di balik susah-susah talaksanakang parentana Allah Ta'ala, nia' intu nabalassang Allah Ta'ala, iami antu pa'balasa' baji', suruga nabalassang Allah Ta'ala. Jari passangi taua susah-susah itu nanti di surga baru kita bersenang-senang. Kami, ini yang pertama, hadirin, tentang pakkio'na kuburu pertama, kuceritakan memang. Hati-hati kilomnya. Kemudian pakkio' makatinroanna anjo kuburu lalang tassialle mae ri katte ngaseng, jagamo settaua Bapak Ibu tena pakainga', katte mami intu tangngapilangngeri. Jari punna sala-salangki ri kuburu sinampe, katte mantong tuli pammajang. Apa nakana batena kira? Wa ana baitut turab. Battuanna siagangi nakke minne balla' butta. Nakke antu balla' butta bela bulang, tutu memangko sebelum tanangko ri kalibongku, kupau memmako balla' butta antu nakke. Painga' masa katte ngaseng, utamana ri batanna kaliang punna lewat acara ini. Bapak Ibu, ilalang tallasatta ri tomponna lino hadirin, massing biasa ngasengki antu attinro massing ri ballatta ri kasoro moyo-moyotta. Tapi sala punna nia' maki ri kuburu' singkamma tau-taua tadiampasa. Punna le'ba'mo antu nitambungi mayatta, Bapak Ibu. Le'ba' maki nabacang talkinta deng imang nakale-kalenta mamo rau ri kuburuka. Teai mintu kasoro lakatinroi, Bapak Ibu. Apa mami lakatinroi? Butta mami lakatinroi. Butta. Ngapai? Karena saking jaina tau nipanaung, tau mate nipanaung ri kali'bong kuburuka nicini', Bapak Ibu. Baji' tau kolomanya anjo mate. Tau lonjo palapis barang-barangna mate nicini'. Tau dasar batu balang, olo-olo piarana mate nicini'. Tale'baka nia' tau nicini' tau angngerang kasoro kapala' naung ri kuburuka tinroi. Jari tau kasi-asi. Tau kolomanynyang samadenga, sama-sama butta mami antu lakatinroi. Butta. Jari hati-hatiki. Nakke tadi sikamma. Jangan sampai mantangki ri tompo'na linoa, Bapak Ibu, mae taji appatambung-tambung barang-barang. Mantangki ri tompo'na linoa, mae taji pajai barang-barang, takiparoto posisi kabusiang, bamba sikabambangki, boya toji injo barang-barangna lino, tekamma nakkulle jai barang-barangna lino gappa. Manna nibangung ri masigi langngere', "Hayya 'alas shalah." Maki nakigaukang sambayang, taleroki bokoi jama-jamanta, sangnging jama-jamanta jaki jama tojeng, tekamma nakkulle jai barang-barangna lino gappa. Bapak Ibu ingat, antu tu barang-barang jai kigappai sijai-jaina, talania' manto nakerang mae ri kuburuka manna siddi dudu passangalinna tope'ji sikekke' nakerang. Tope'. Coba maki perhatikan. Nia' tu mate tope'ji, tena nia' tu ngerang barang-barang. Jadi hati-hati. Hati-hati. Tena jana narangki Karaeng Allata'ala dari ini, boya ni barang-barang lino. Silakan boya barang-barang lino nakua Allata'ala. Tapi pasang Allata'ala, tea mamo kerokki natipu dengan kehidupan. Tea kerokki natipu. Saba' inni lino patipu dari bagi orang yang mau ditipu. Nai kanai, manassa anne lino patipu, Allata'ala manto angkana ri Al-Qur'anga siagang Na'bita ancarita ri hadis qudsiya. Apa? Kananna Allata'ala kipilangngeri supaya kita dipercaya, jangan sampai dikana ustaz aja pare-pare. Ha? Nakana Allata'ala inni lino patipu. "Wa mal hayatud dunya illa mata'ul ghurur." Tiadalah kehidupan, tiadalah kehidupan dunia melainkan kehidupan yang menipu, menipu, kesenangan yang menipu. Tainarang tu katallassang ri tompo'na pasanganna kasanang annipu. Bagi orang yang mau ditipu. Maksudna, Ustaz, inne' nasareki akkala Allata'ala dede. Nasareki pikkirang Allata'ala. Punna bajiki wateta pajappa na pikkirang nasareki Allata'ala, ikatteji ngatur ri lino, takkulle dite naturo. Katteji contoh, misalna pataniki. Eroki mae ri galunta, eroki mae ri kokonta, teaki mange ri kokonta, eroki mari-mari, teaki mari-mari, eroki liba motere ri ballatta, teaki liba motere, ikatte ngatur ri lino. Maka punna tena baji' bateta pajappa na pola pikir nasareki Allata'ala, natipu intu lino takisadari kalenta. Natipu. Kemudian Nabita carita tommi, iamintu ri hadis qudsianna, apa nakana Nabita? "Inna dunya fana'un," sitojeng-tojenna lino lalanynya'ji. "Wa talibaha, ay talibad dunya fana'un," siagang tau antuntuki antu lino lalanynya' tonji. Lino lalanynya', paboya pole barang-barangna lino lalanynya' tonji. "Fa innaha," apaji na sitojeng-tojenna antu lino, "gharraratun," appabeleng-belengi, annipui, nana tipu lino. "Wa anta maghrurun ai bid dunya," ikau ngaseng natipu nasaba' lino. Punna erokki natipu, Bapak Ibu, katte tu, battu ri katteji. Mingka umma kammanne karena terlalu lompo dudu lino lalang atinna. Di mana-mana kuperhatikan, baik ri kampongku, ri Gowa maupun ri Je'neponto, oh, jangan nitipu lino daripada tanitipua. Nah, survei membuktikan kan. Abukti. Ah, paling jai nitipu lino punna bangngi. Dibangngi ri saya. Coba kuperhatikan, mana kampong lompo dudu, perhatikan cuma sia. Mana masih gambara dudu. Banyak gaya-gaya, perhatikan dibangngi saya. Mana tau pore bang lalang. Ya. Nagamba-gambari batena bang, kamanne. Hayya 'alas shalah. Talaeroki massambayang Isa umma' kamma para jama. Sannangji ri balla'na, surambali naciccini, kellenna cinta setelah cinta. Nah, makkalattu lampana batinna nakke le'ba' lolo juga deh cara. Jadi makkalle kamma-kammana tu jaga. Passekkare'-kare'na karajammaya. Nasumpah. Demi Allah. Demi Allah, kipare' ngaseng jarang baeng ri Arab, Bapak Ibu. Napareka pole ampulo tapeppusu' Allah Ta'ala ri naraka punna kulleki napassalama' pillenna cinta setelah cinta ri kubur. Namo made-made matuju dia. Apa banyak kena tipu-tipu. Tena jadi naraka cicini' pelle murunna baine, silakka cicini' maki pelle mange, Bapak Ibu. Mingka punna narapi'mo wattu Isa, nakamandangkammo pakkio'-kio'na Allah Ta'ala ri masigi, "Hayya 'alas shalah." Maki kau kasampai. Katte ba'bania, punna teaki bale ma'barjama ri masigi, tinggalkan dulu sejenak ciccinna kapelleng-pelleng, kemudian katte pupurnia lomba-lomba ki mae ri masigi a'barjama, karena tanpa passambangiang tadi pupurnia sibawa jina ri masigi tau a'barjama. Mukana kamma tojaki. Ada cini' ni sampai ini, punna subuh. Asli na sampai punna subuh. Maksudnya, Ustaz? Punna suara' nubarajama kasi nampe punna subuh. Napakamma bora'-bora'ne, berarti matu-matu pilangngeri ceramah. Maka punna sampai subuh, natena je'ne' pamminrang, nakana tu paca'gere', "Yakinja cammi, yakinja meong." Talang. Maiki. Maiki berjamaah, Bapak, maiki. Lagi makan. Sosar di masjid tanne. Gak kan, masjid tanne. Luar biasa. Bukannya tidak sah kalau di rumah, assa ji balla' tau assambayang. Cuma punna la bicara pahala taua, Bapak Ibu, rugiki punna mantaki ri balla'. Nia' jaki lalang kalua, tena jauh sungngoloki. Ngapa nakana rugiki? Karena nakana Nabitta, passessalainna anjo apa nasambayang kale-kalea siagang assambayang berjamaah ri masiga. Iamintu 1 banding 27. Se're bala-balana nasambayang tau 27 ri masiga. Jadi artinya begini, kan? Supaya kita lebih paham, pillimangki sallo sipattang assambayang kale-kale ri ballaka, tetap tonji lima pahalana. Mangka punna ri masigi tau assambayang pillimang sallo sipattang tuli barajama, ditetongko kali, kaseng carana jaki, 5 kali 27 siapa? Ka137 daraja, kipila, talala rugi maki, na pahala jama-jama timba. Jataki passasalali nota siagang akhiratta. Katte biasa carita, passiboya baca Ustaz Dino siagang, cocok, kenapa? Tapi punna lino, teaki punna sidi. Teaki nek sikede punna lino, ero' ngaseng kijai. Contoh anne roya. Anne roya doe, anu hallala ngaseng maka nisuroki mile. Nisuroki mile lampa jari ri sareang. Kerea niangang doe 1000 rupiah daripada doe 27.000. Pasti kipile injo 27. Teaki injo sikede. Punna nia' tau angkana dallekangku na nibangngina nakana, "Ustaz, kungangang tommo nakke doe 1000 rupiah daripada doe 27," antenamo antu nasallo nikiring naung rumah sakit jiwa injo. La stres. Ih, mangeki. Jangan sampai kessenna karena 27 masiga. Beda itu orang yang mengetahui dengan orang yang paham, kan? Kalau orang yang mengetahui banyak, cara bicara ayat, hadis, tapi dibagi di masjid, talamai di masjid, sekedar mengetahui saja. Tapi yang dikatakan orang yang paham, talamisa bicara ayat, hadis, mingka nalangngere' 27 pahala di masjid, di mana di masjid namanya, itulah orang yang paham. Mana pole apalagi tena. Jadi beda orang yang mengetahui dengan orang yang paham. Paham itu. Yang kedua, kemudian pakiamaka bintang anjo kubur lalang tasallang ri katte ngaseng apa nakana batena kio. Wa baitutut. Battuanna siagangi nakke minne balla' gallang-gallang. Nakke tu balla' gallang-gallang bilang-bilang tu memang ko sebelum tanah ri kalimbongku. Mau memang ko tambunna nakke gallang-gallang anne ri kubur. Apa inga masih katte ngaseng sarbatang keutamaan batanna kalengku lewat acara ini. Bapak Ibu, hati-hati. Antu tu kalelebonta, assijaita, assicomotta, sinampe punna nia' ri kubur, gallang-gallang bassoro' langkanre sinampe. Jadi hati-hati, jangan sampai mantang kita pole numai tajila patambung-tambung ngaseng. Mantang kita pole numai tajila pakalebo-lebong kale, pakacomong-comong apa. Mana dibangun sebuah, kilangngere' as-salatu khairan minan naum, bajikangang sambayang daripada tinro piliki pakarapa ji kalimbunta kamalla'-mallaki roko punna kiboga katinroang punna lamake ri masigika. Punna kamu injo paling panggappata, jadi malla'-malla' duki roko punna kiboga katinroangta, oke. Puasa di baji-baji mimi pada assicomotta la nakanre gallang-gallang sinampe. Ero' kita nakanre injo, kanre namantu, niappa rupana massala nalle hakna sallo ri allo kiamat. Barang-baranna tawana warisitta, barang-barang tawarisitta pata. Yang kedua, bukunta tawana buttaya, butta lamma'-ma'bu bukunta sinampe. Punna umuru' maki 20 taung itu bukunta nipocca' mami lalang, ka butta manto lamma'bu bukua. Akan kembali kepada asal. Kemudian, assinta. Tawana gallang-gallang, gallang-gallang pata senang. Kemudian yang keempat, gau' bajitta. Tawana tau kijekkungi. Jadi hati-hati, jangan sampai abanta ri passambayanga, beda kalau kita pasal barang-barang atau kari barang-barang, tangan pada lu jama. Nah, ini yang ketiga. Kemudian pakai maka pengapanan di kubur lalang tassialle berkata ngaseng, gaga mo setto batena pakai injo kubur, batena pakai itu katte mantap pilangngeri. Apa nakana batena pakai ini? Wa ana baitul wahda. Battuanna siagangi nakke minne balla' pattunggalangang. Nakke tu balla' pattunggalangang, na pulang tutu memang ko sebelum pemimpin kalengan ke. Balla' pattunggalangang. Hadirin yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Karena suruh hati-hati. Nasuruh hati-hati anjo kuburuka sebelum tama ri kabbonna. Nabawa memang anjo kuburuka, nakke antu balla' pattunggalenga. Makanya painga' masa ngaseng hadirin, utamanya dari sini lewat acara ini. Bapak Ibu, dicamkang ini pappaingakku. Ini pappaingakku hadirin terkhusus nolong ini katte tau keluargaya. Bapak Ibu, ikatte tau keluargaya lalang talasatta ri tompo'na lino massing biasa ngaseng, tompo'na talasa turung. Iya. Hadirin yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Solangi ilalang tallasatta ri tompo'na lino hadirin, massing biasa ngaseng kita nasa-nasa ru ana' jaita, assagadang ana' jaita. Katte ba'bania nalayani kuburu ri tampatta ibu. Katte buburu'nia nalayani tunggu bale campitta. Mingka salah se'retta ki mate Bapak Ibu, sanna' ki mate Bapak daripada bane lubunta, bane campitta. Bapak Ibu kilangngeri. Punna le'ba' montu nitambungi mayatta, le'ba' maki nabacang talakkitta deng imang. Nammotere' tau jai hantang mayatta massing mae ri balla'na, tena montu nagangki ana' jaita ri kuburu' sikamma tunta tallasa' Bapak. Tena tommo nagangki iamintu baine cantitta sikamma tunta tallasa', kale-kalenta mange ra. Iya, kale-kalenta mange. Temanna punna le'baki nagangi nakana bainenta Bapak, ri katte lalang tallasatta. Apa nakana? Sumpae pole, wahai suamiku yang tercinta, wahai suamiku yang tersayang, percayalah Bapak, nah, cinta yang kuberikan padamu adalah bagaikan emas permata melingkar di lehermu. Ya. Atau cinta yang kuberikan padamu, Bapak, nah, adalah cinta setia dan serius, dengan kata lain cinta sehidup semati untuk kusariaki Bapak, nah. Cinta palsu gitu jumpa. Cinta palsu. Kenapa nakana cinta palsu? Kalau motereki bainenta, punna le'ba' maki ri kuburang, antaraki pale. Tere, tena nagangki ri kuburuka, punna samate nagangki ri kuburuka. Jadi, manna pole nagangki, manna pole nantaraki bainenta mae ri kuburang punna mateki, Bapak. Pokokna sale'ba' bungi mayatta, le'ba' maki nabacang talakkitta deng imang, namoteremo tau jai hantang ri mayatta massing mae ri balla'na, nakale-kalenta mae ri kuburu', subhanallah, masya Allah, motereki bainenta. Na punna moteremo bainenta mae ri balla'ta, kipilangngeri Bapak, paling-paling 40 mami eja matanna ri pangngarru'-arruka napikkiri-pikkiriki, lewaki ri 40, ukareng muncinna mami eja ri pa'gencuka. Itu kemakalli, nai pale le'ba' niagang ri bainenna, nakke ri kampongku tena, kan. Subhanallah. Bapak Ibu jamaah takziah yang insya Allah sama-sama agama Allah subhanahu. Teka mabbiasa, teka biasanya. Jadi hadirin yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi, bagi Bapak Ibu di, niakkinja sisa umur nasareangki Allah Subhanahu wa Ta'ala. Niakkinja nasareangki Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka kesempatan berharga katte ngaseng Bapak Ibu untuk pasadia bokonta sijajena sebelum tabattuna mate ri katte. Kipasadiami bokonta sipakulleta. Karena se'reji alam pappareang amala', Bapak, inni ji bang ri tompo'na ri wattu sikaddi dua. Lappassatta ri hadirin, sangnging tampa'-tampa' pa'balasa' mami intu lakitarima, sosok battu ri panggaukanta. Jadi gunakan kesempatan ini, jangan sampai lewati. Pasangi Nabita diri, "Wa faraghaka qabla syughlika," jagai kalonggangannu sebelum tabattuna kasettanga ri kau. Jari inni kesempatan manfaatkan. Katte tau ngisseng ngaji, salama' cini' matanta Al-Quran, kibaca memang Al-Quran, kesempatan ri katte. Katte iamintu tau sehat tinja', gunakan, kipa'guna memmi itu semma barajama ri masjid. Allalumi salla kesempatan. Na punna allalumi kesempatan, jangan harap akan kembali. Punna barang-barang ada ri akkulle ji niballi, kulle niboya siagang kulle balli. Pangkat akkulle niballi, jabatan akkulle niballi, titel akkulle niballi, tapi punna anne kesempatan lalo, jangan harap akan kembali lagi. Rugi lompoki sallaka. Rugi. Jadi gunakan ini kesempatan sebelum tabattunna matea, sebelum tabattunna nikanaya kaseppangang ri katte. Apa injo kaseppangang yang sebenarnya ri katte? Nakana kita, maksudna nakana ulamata, saba' dalle' naikmo matanta ri pammakkanga, andallekang kamateang, ammilla matanta, eroki salama' berjamaah ri masigi, tenamo jalang, allalomi injo kesempatan. Ya, baik. Hadirin yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Napa kabajikanna Bapak Ibu? Punna baji'mo, baji' tappatta. Kemudian anne amal-amal saleta lalang tallasatta ri kombona linoa, baji' ngaseng, nakimate. Kabajikanna punna nia' maki ri kuburuka sinampe singkamma iamintu tau toata Denpasar. Punna le'ba'mo antu nitambungi mayatta, le'ba' maki nabacang talakkitta Deng Imang, nammotere'mi tajang hantaraki mayatta massing mae ri balla'na, nakale-kalenta mamo ri kuburuka, maka nakana Nabita, "Fayunadi munadi minas sama," pakkio' lakkio' battu ri langngere' lagi langngere'. Langngere' lagi tu sara-sara ga'ga battu ri langngere'. Apa nakana batena kio' injo battu ri langngere'? Punna pasambayang lanakio' tu baji' agamana, mate lanakio'. Tu agamamo, Bapak Ibu. Nakana batena kio', "Wa afrisuhu minal jannah." Battuanna, maka pangalleangi kasoro' battu ri suruga nanukarangi. Oh, lanipangalleangki Bapak Ibu kasoro' battu ri suruga lakatinroa ri kuburuka, tayang allo kiama'. Kasoro' battu ri suruga nialleangki. Teai injo kasoro' pappasidakka mate ngimang, apa tonjo iya lajappo intu iya. Jari tena tena nilarang kasidakka katinro mae ri Deng Imang, hadirin. Sidakka, sidakka maki. Jangan sampai nia' kira-kira kana, "Ah, nalarang kasidakka injo ustaz, sidakka." Enggak. Sidakka, na sidakkaki. Punna nia' tu mateta, maka kiluruskan niatta. Mungkin nia' bicara passimangenta na ustaz. Antekammaji tabatena pale sidakka, Ustaz, punna nia' tu mateta, jangan sampai orang tua kami allalu-lalu masih salah caranya punna sidakka. Kibilang ere, ini perkara akidah. Salah-salah punna sidakka na tena nasicoco' ini bate kupau, panraki itu akidata. Kamu dengar? Na nia' tu mateta, nakisidakka, niakki. Aniakki. Ka tena nia' amala'na punna tena kinia'. Apa dalilena? Innamal a'malu binniyat. Sitojeng-tojenna amalaka disertai dengan ania'. Jari niakki, tekamma niatta, kamanne. Dibilang ere kan. Inne lakusa'rangka punna atingku kana, tena kilangngere'. Ajar kamu tania, oh, Karaeng Allata'ala. Anne sidakka katinro mae ri Deng Imang, Karaeng, rusbang, kasoro', sprei, palungang, bulang, sepe. Pahalana ngaseng injo, Karaeng, kisareang ngaseng itu matengku ri kuburu'. Pahalana ji niniakkang nisuro sareang tu matenta ri kuburu'. Teai injo kasoro', temae lanaung. Temae lanaung. Apalagi kanre lagi kiringa tu mateta mae ri kuburuka, ka nakke biasa kajeng ri kampongku ri pahanna. Bambang-bambang ana'na, suro kita suro maca, pa'rebe anjana, kasalo tadi pasuro maca. Bapak Ibu bilang ere, punna kanre lagi kiringa kuburuka menurut panggappata, a'bau memang maki WC ri kuburuka, tena tattattai lompona rawa. Asal nganre masih tattattai. Mungkin bicara masih mangentang Ustaz, jari nilarang yang paling tasur maco, tena jadi larang tiga rendah. Mingka paralluki bisseng anjo suro maca terbagi menjadi dua bahagian. Nomor se're, nia' assuro maca tena nilarang ri agama, bahkan nipakkulle ri agama apa? Assuro maca doa. Agi-agi Deng Imang. Oh, Deng Imang. Masaki pammaca doa tu matengku ri balla' di. Mudah-mudahan katte pammaca doa tu matengku ri balla' nakkulle passalama'. Dipassanako. Akkulle kadoaji nikiokangi. Mingka punna pantaranganna Deng Imang laki kio' kiciki baji-baji taunna. Jangan sampai iamintu bajunna muslim, bilang-bilang rawa ri koccikanna, mingka tu tassambayang ji tegi, jangan sampai jama-jama ji nageroki. Ya. Ini pertama. Kemudian yang kedua, nia' todo suro maca, Deng. Tena nipakkulleangi ri agama, bahkan haram hukumna apa? Suro maca kanre. Apa nisuro, niniakka nisuro, apa nisuro sareang tu matenta? Mannai langnganre na ma'muru bukunna. Se're contoh dari misalnya tau moro-moro, matinro tu ra'ra, matinrona, lampa dipambentengang kanre, lampa disuro nganre, punna langnganre, tena rongi. Apalagi nania'mo 10 taung mate lampa disuro nganre. Oh, tema, te logika. Terjadi turun kiri kampungku di Malakaja sana, diri. Masih banyak yang buta kita ri agamaya. Bambang-bambang ana'na suro kita suro maca, pa'rebe anjana, pa'rebe tu matenna. Jari punna battu minjo tanakia punna nabaca injo kanrena, na naingka kulimanna, appasangi rolo banena, tegi ro bacai Deng Imang. Ngapai? Nia' lakusorang lero. Apa injo? Anu, Deng Imang. Ri wattunna kuattallasa' ri nene'na ranra kuu'rangi. Apa? Pennanga mamo tapakalongkonga. Tapakalongkonga raja pantama ri bulang rolo. Parenganna tonji taimba ri kuburu'. Ya, te, dupa-dupa la'na ri kampong. Anu pole Deng Imang, ri wattunna tallasa' antu nene'na jai ranra kuu'rangi, punna ba'bari'-basa' nakupi susu, na kaluru suri, na ngamana patisi-tisi, lari kurung pangalle kaluru suri nene'na ruruna. Bar kaluru tonji kaluru suri ri kuburu'. Oh, ta'jaka-jaka tosi cucunna bangngi kaluru suri. Singkat cerita, ri nene' ngasemmo sangka-sangkana nakke ri kampongku ri Dulanga. Nia'mi se're piring a'dongko' iamintu tae pakalongkonna. Nia' tommi dongko' se're piring iamintu bassa batara lolona. Nia' tommi dongko' se're piring iamintu kaluru suriana. Na nengkamo Deng Imang nabaca anre, nengka tommi limanna banenna lampa nakana, "Anjalau, anjarateang, anjarungang, anjarai battu ngaseng mako carara tau sanggarringi." Ri kampongku. Tena kusseng ri mari lengkese iya, tapi mudah-mudahan insya Allah sama. Itu yang dipanraki itu dapatnya. Mungkin ini bicara pasti mengenten, Ustaz. Jari apa anjo paling anjo kanre nia' ri Dulanga dallekana tu macana nia' kanre kamma anjo, Ustaz? Ero' kinni anjo kanre nia' ri Dulanga, Bapak Ibu. Anjo gajina ji tau macaya anjo. Pakkarannu-rannu ji anjo kangngali-ngali tongi nikio' maca doa ri balla'ta, punna tena to nisare kanre nammotere' ri balla'. Pappakarannu ji anjo. Jari kiluruskangi niatta dere. Bapak Ibu jemaah tasawuf yang insya Allah sama-sama dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jari punna nia' minjo kasoroka battu ri surga, jari kebe se battu ri jaka musse. Apa nakana batena kio? "Wa albisuhu minal jannah." Sega pangalleang tongi pakeang battu ri suruga na nupakei. Mani pangalleang tong maki napassambayang jaki, iamintu silimu battu ri suruga lakipake ri kuburu' kattayang allo kiama'. Pakeang battu ri suruga nalleangki. Gaga antu, la'biri' punna pakeang suruga nalleangki. Saking la'biri'na pakeang ri suruga, jari tena nikanne dicaritai kasoro'na, sepreina, pa'lunganna, ha? Salimu'na ndak usah dulu. Se'remo pakeanna tu surgaya kucaritakang kilawang ta'sianne, apa? Bongonnami bidadaria, jilbabna bidadaria saking la'biri'na nakana Nabita, "Wala nasifuha ala ra'siha," jilbabna bidadaria antu ri surga, "khairun minad dunya wa ma fiha," la'bi bajikangngi anjo jilbabna daripada lino rumpulu bonena. Makanya suruh make bongong banenta, Bapak, tanggung jawabta injo. Kenapa? Yang ngasenna bidadaria tidak ada yang tidak pakai jilbab, semuanya pakai jilbab. Tapi alhamdulillah kuciniki ibu sebelah kiri, Bapak, banea taua make ngasemmi jilbab taua. Tapi semada jangan sampai nia'na jilbab ustaz sama. Ibu, ibu khusus. Terus na banenta. Takituruki ibu-ibu di ba'banea ri kampongku, ri Goa Malakaji sana. Nakke ba'banea ibu-ibu ri kampongku ta'bage rua tu bongong. Nomor se're nia' a'bongong karena Allah, se're. Yang kedua nia' to a'bongong karena Allah. Bilangi ri tingere. Nia' a'bongong karena Allah. Satu. Yang kedua nia' to a'bongong karena Allah, balla'-balla'na cile'le. Jadi karena Allah, Bapak Ibu, ada Pak Ustaz, tidak ada Pak Ustaz, tetap saya pakai jilbab. Kenapa? Bukan Pak Ustaz yang saya takuti, yang saya takuti adalah azabnya Allah. Karena bagi perempuan yang paham agama, nisseng hadirin, angkana injo bongong adalah wajib hukumnya, bukan sunnah. Allah Ta'ala mantong parentai. Kitimba ri surah Al-Ahzab. Apa nakana Allah Ta'ala? "Qul li azwajika," pauangi banennu. Hati-hati kitte, Bu Kurnia. "Qul li azwajika," pauangi banennu, "wa banatika," siagang ana' banennu, berarti tulolonnu. "Wa nisa'il mu'minin," siagang baine tu matappaka, "yudnina alaihinna min jalabibihinna," hendaklah ia mengulurkan jilbabnya ke seluruh tubuhnya. Berarti wajib hukumna Allah Ta'ala parentah. Kapang wajib ditantang, hati-hati ki, gappang maki tu dosa. Beda dengan sunnah. Punna sunna nigaukang gappaki pahala, tanigaukang tena gappa pahala, tena toni gappa dosa. Ini wajib hukumna. Hadirin yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jari punna nia' minjo kasoroka. Nia' minjo kasoro, nia' tommi injo sili battu ri surga. Kemi se battu ri langi gaga musse. Apa nakana batena keo? "Waftahu lahu baban ilal jannah." Siagang somalaki kuburu'na, pasitembuski suruga. Na punna sitembusu'mo suruga kuburu'na tau passambayanga, tau bajika agamana, tau bajika amala salena, tau bajika tappa'na, maka nakana Nabita, "Faya'tihi min rauhiha wa tibiha," ammiri'mi anginna suruga mange ri ia, siagang bau'na suruga mange ri ia. "Wa yuftahu lahu fiha," siagang naniluarrimo pole lalang kuburu'na antu, "madda basarihi," luara'na sicini' mata. Ga'ga mantong kamateang punna kammanjo, hadirin. Mingka sebalikna, hadirin, hati-hati. Punna kodi agamata, nakimate. Malasaki sambayang, nakimate. Hah? Kodi tappatta, nakimate. Pa'buaki ri Allah Subhanahu wa Ta'ala, nakimate tanpa tobat. Sallang punna nia' maki ri kuburuka, le'ba' nitambungi mayatta, le'ba' maki nabacang talqinta deng imang, nakale-kalenta mamo ri kuburuka, Bapak Ibu. Maka nakana Nabita, "Fayunadi munadi minas sama'," pakkio' lakkio'-kio' battu ri langi', lagi langngere', langngere' sa'ra-sa'ra kodi battu ri langi'. Apa nakana batena kio' battu ri langi'? "Fa'afrisuhu minan nar." Nakapangalleangi kasoro' battu ri naraka nanukarangangi. Oh, lanipangalleangki battu ri naraka lakatinroi ri kuburuka tayang allo kiama'. Kasoro' pepe'. Punna nia'mi anjo kasoro' pepe', kemese battu ri langika. "Wa albisuhu minan nar." Siagang pangalleang tongi pakeang battu ri naraka nanupapakei. Lanipangalleang tommaki sessilimu pepe', hadirin, battu ri naraka, lanibungkusiangki naung ri kuburutta tayang allo kiama'. Punna nia'mi anjo ruaya, hadirin, kasoro' pepe' sudah ada di kuburta, silimu pepe' juga sudah ada. Maka kio'mi isse battu ri langika, kodimi isse batena kio'. Apa nakana batena kio'? "Waftahu lahu baban ilan nar," siagang sombalaki kuburu'na, pasitombusuki naraka. Na punna sitombusuki naraka kuburu'na, hadirin, apa nakana Nabita? "Faya'tihi min harriha wa samumiha," maka ammiri'mi bambang pepe'na naraka mange ri ia, siagang hawa racunna naraka mange ri ia. Makanya, hadirin, ri kuburuka Allah Subhanahu wa Ta'ala napa'jari ruaji keadaan. Keadaan apaji? Keadaan tamang surugaji, yareka keadaan anjorang naraka. Naingkanai Nabita, "Innamal qabaru," sitojeng-tojenna kuburuka antu, "raudatun min riyadil jannah," salah se're tawang tamang suruga, "au hufratun min hufarin nar," yareka salah se're tongi jurang-jurang naraka. Artinya, jadi, punna tau baji' agamana, tapassambayang tuli mate, tamang suruga nisareangi ri kuburuka, tenapa ri suruga nisareang memammi sipa'gampa panyamanna suruga nakasia' ri kuburuka. Mingka punna takodi tappa'na mate, tammalasa' sambayang mate, takodi agamana mate, tanpa tobat, ri kuburu, hadirin, nanisare iamintu jurang-jurang naraka. Battuanna, hadirin, tenapa nania' ri naraka tu kammayanne, lampapi ri kuburu nisareang memmi sipa'gampa sessa naraka nakasia' ri kuburuka. Hadirin yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jari katutui iamintu sambayang lima wattu, katutui. Teki bambawangi dalam keadaan apapun terkecuali katte ba'bania punna battu halanganta. Katutui kan. Apa saba'na, hadirin, nakukana katutui sambayang lima wattuta? Karena anne sambayang lima wattuta, nakana Nabita, "As-salatu miftahul khair." Na ia sambayang kabajikanna yang ngaseng kabajikanga. Kabajikanna puasata, kabajikanna sakkatta, kabajikanna iamintu puasata, kabajikanna iamintu hajita, iapa nitarima ri allo kiamaka punna sambayanta katarimang, hadirin. Ngapai Nabita angkana, "Awwalu ma yuhasabu bihi abdu yaumal qiyamati shalah." Uru-uru niparessa ri allo kiama ri tasse're-se're ata iamintu sambayanna. "Fa in saluhat saluha sairu amalihi." Punna baji'mo sambayanna, nitarimami sambayanna, maka nitarima ngasemmi seluruh daripada amalang maraenga. Nitarimami puasana, sakka'na, hajina, dan lain sebagainya. Battu angkana lampa tompi niparessa anjo sikamma-kammaya ri punna sambayanta katarimang, Bapak Ibu. Hati-hati. Mingka punna sambayanta tartolak, tena baji', hadirin, nakana Nabita, "Wa in fasadat fasada sairu amalihi." Mingka punna sambayanna se'rea tau nitolak, tena tarimai, nitolak ngasengi seluruh daripada amalang maraeng, nitolakki puasata, sakkatta, dan lain sebagainya. Battu angkana talamminawang tongi niparessa anjo sikamma-kammaya ri punna sambayanta tena katarima. Makanya katutui sambayanta. Ini yang pertama. Kemudian yang kedua, nakukana kikatutui memammi sambayang lima wattuta sebelum tabattuna mate katte, iami antu karena kuncina suruga tea puasata, kuncina suruga tania sakkatta, kuncina suruga tania hajita, tapi kuncina suruga apa? Sambayang, nakana Nabita. Apa dalilena? "As-salatu miftahul jannah." Na ia sambayang kuncina iami antu suruga. Manna pore sambayanta, manna pore puasata, sakkatta, sumbanganta, sedekata, dan lain sebagainya. Punna tenaki sambayang, nakana Nabita, laksana dalam kaca, cicci'naji antama lonjo'-lonjo' injo pahala puasata, sakkatta lalang kaca, mingka tenaki battu antama, nikmati pahalana punna tenaki sambayang, kanre kuncia ri gitte dari sambayang. Sambayang. Jadi, Bapak, lomo-lomo sambayang. Lomo-lomo. Maksudna, apa ro kisseng? Iya tommo kipake, nia'mo nanilai Karaeng Allata'ala. Na eroki bokko, eroki sujud, nia'mo syukur, nia'mo nanilai Karaeng Allata'ala. Iaji jari masalah, punna eroki nilai Karaeng Allata'ala, na tena nanilai. Jadi, sambayang. Misalna sambayang subuh, kigaukang. Aniakki. Unjo sambayang subuh rua rakaat karena Allah. Imam takbir. Allahu Akbar. Allahu Akbar kabira walhamdulillahi katsira wa subhanallahi bukratan wa asila. Punna ki sudah kita lanjutkan, mungkin kisseng ngasengki. Inni wajjahtu wajhiya lilladzi fataras samawati wal ard hanifan musliman wa ma ana minal musyrikin. Inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin. La syarika lahu wa bidzalika umirtu wa ana minal muslimin. Punna kisseng, punna tena kisseng injo, tetommaki. Bukrata wa asila tommo sanggenna. Na punna le'ba'mo kibaca bukrata wa asila, kipakkaramulami kibaca bismillahirrahmanirrahim. Le'baki bismillahirrahmanirrahim, kilanjutkanmi Al-Fatihah. Na punna tena kissengi Al-Fatihah, tetommaki. Mana alhamdulillah. Apalagi makkala, yakin jai. Yakin jai bede. Cocok injo pale. Punna tena kinja pale kisseng alhamdulillah sanggenna waladdallin, kipala'mi pale matea kan tena mubuat tallasa. Allah Allah maka. Ah, jangan ragu kamu. Ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Nani pangisi, nani pangisi, baca itu kikir dulu. Karena Nabita ammacai Al-Quran lalang sambala la'bi-la'biranga daripada ammacai Al-Quran bantara sambala. Nani kisse. Mingka punna tena kisse, tetapi daripada sambarang jaki kana-kana. Langsung maki rokko. Allahu Akbar. Bacami tasbihna kan. Subhana rabbiyal azim wa bihamdi. Pintarlu. Subhana rabbiyal azim wa bihamdi. Palang-palang maneki, tekkar dulu. Ya, biasanya tahu. Allahu Akbar. Subhanallah, subhanallah, subhanallah. Makkalettu lampa nakuati nanna kele buat Allah. Woi, woi, keren. Palang-palangi tau Bapak Ibu na biasa salah, apalagi karo-karo. Iya, mintu nani hadis Nabi, tara pakasinga' tentang masalah sambayang. Apa nakana Nabita? At-tanai minallah, palang-palangang battu ri Allah Ta'ala, wal ajalatu minasyaitan, siagang akkaro-karoang battu ri setanga. Anjo setanga nasuroki karo-karo lalang sambayanta, sollanna nasala sambayanta nakiturung ri naraka. Mingka pahangki baji-baji nakucaritakangki tentang kajarianna anjo setanga siagang tampa'na anjo setanga kipilangngeri. Antu tu setanga Bapa' Ibu nipa'jari iamintu pepe'. Na tampa'na injo setanga lalang ri naraka. Na lalang ri naraka pepe'. Na punna pepe' antama' ri pepe'ka, tena jari masalah ka pepe' mantonji antama' ri pepe'ka. Iaji jari masalah lompo karaeng punna katte ngaseng antama' ri pepe' karena salatta ditte battu ri buttaya. Na punna butta antama' ri pepe'ka, teking kale'ja tompi se'na doang, mingka le'lengangngaki pole daripada juku' samelanga. Motongki. Tertakkala mi gampang sambayang apa, Pak? Baji-baji memang, mudah-mudahan nia' nilaina sambayang terserah Allah Ta'ala. Kenapa? Jai salatta ri allo kiamaka hadirin, dallekanna lataboya pala sambayang, mingka tena pahalana. Kenapa? Assambayang tojeki hadirin, mangkana-kana kita singkammaji jama bobo. Ya, makanya hadirin, sampullei tallu rokkonna sambayanga. Ha? Appasau-sauna. Jadi kana sau-sau tuma'nina re, mantang-mantang kita setiap gerakan mantang-mantang, tena karo-karo. Kemudian punna le'ba'mi baca Subhana rabbiyal azim, apalagi mana? Sami'allahu liman hamidah. Rabbana walakal hamd. Kanjo masanggenna, mangka sisukku-sukkuna punna isse nala punna napa. Sukku maki naung. Allahu akbar. Baca lagi tasbihna kan. Subhana rabbiyal a'la wa bihamdi. Subhana rabbiyal a'la wa bihamdi. Gannaki bintallung injo. Palang-palang kina mau mempo. Allahu akbar. Baca doa, ini doa. Rabbighfirli warhamni wajburni warfa'ni warzuqni wahdini wa'afini wa'fu anni. Punna kisalapuna. Mingka punna tena kisalapuna, tetopa gimana rong lain tu ja, kamma gimana? Rabbighfirli warhamni. Kamma injo sangngana kadoaji injo. Daripada lapuna nabi kamma injo bateta. Allahu Akbar. Rabbighfirli. Entena pahala, jari kata-kata jo, palang-palangki. Ya. Hadirin yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lomo-lomo, itu patea. Kemudian hadis yang lain. Lomo-lomo, katte patea. La yukallifullahu nafsan illa wus'aha. Ini ayat. Sitonji-tonji Allah Ta'ala tena passangngeri majai rupatau kecuali sesuai dengan kesanggupanna. Maksudna, nakana Nabitta, "Shalli qa'ima, assambayang mentengko, fa in lam tastati', na punna tena numampu sambayang menteng, fa qa'ida, maka sambayang mempoko." Ja. "Fa in lam tastati', na punna tena numampu sambayang mempo, fa ala jambik, maka sambayang tattiringko tinro dalle mae ri kiblaka. Fa in lam tastati', na punna tena numampu sambayang tattiring," terakhir nakana Nabitta, "fa mustalqiya, maka sambayang tonrangko tattingara tinggi-tinggi pa'donganu dalle mae ri kibla." Jari ngapa nakilatih sambayang? Tala rokko maki, tala maki. Matang-tamang na naung kaminjo, na sanna' tungo garrinta. Tuh, sambayang ini karena sambayang isyarat injo. Jadi kemae tata cara sambayang isyarat, na sanna' mo garrinta kanne. Marada mo kami bara inne sanna' garrinta, le'ba' bonta kafir. Nala rokko me kanne je. Allah. Sami Allahu liman hamid. Sujud, Allahu Akbar. Empo, Allahu Akbar. Tegi na duka lewat injo. Lama-lama. Karena ini pertanda merasakan takkulle ngallakki sambayang, karena tena kulle. Mungkin dibicara kasih mengentan Ustaz, nakke kutana kan takkulle ngallakki injo punna kamma injo, Ustaz. Tanya, anu, Ustaz. Jadi punna mako mimbar, Ustaz, garring le'leng mako dong. Garring le'leng. Punna langngalle ja'ja sambayang, tambah rammusu', ka sala sikidi' kudamuru' ka pole. Tekamma pale. Motereki ri Al-Qur'anga, intu ri Al-Qur'anga ri sura' nikana sura' Al-Maidah. Kanjo nacaritakang Allata'ala karaeng tentang passambayang ngalle ja'ja sambayang. Apa nakana Allata'ala? "Fatayammamu sa'idan thayyiba." Maka tayammungko nasaba' butta malangngi. Tayammungki be, manna sabbu tatangka sa'genna najisika. Punna manna tomboja, manna rinringja, manna bentengja, manna kanya, bura-bura tu naga ri Makka, punna teai boko kaderana ri kappala' pattayammungi rate kappala' punna rapi atau passambayang. Ini beru-beru tu punna umrah ri Makka, narapi waktu passambayang, oh, jadi boko kaderana kappala' pattayammungi takkoja sambayang. Karena kenapa? Motereki mae ri pendapatna Imam Malik, ia ngasenna nacinika mata, battu ngaseng jari butta, jari ngura lagi latihan sambayang. Maka punna menawang kemari pendapatna imintu Imam Syafi'i, mangki buttapa, tekamma carana Ustaz, punna tayammung butta taua, belangngeri, napawangki Allata'ala. "Famsahu biwujuhikum," maka ui rupannu ke'nang, sampai buku termantang enggak? "Wa aidikum," siagang ruaya limannu ke'nang. Nakana Allata'ala, "Rupannumo sapui butta, siagang ruaya limannu sapui butta, mange mako sambayang, teamako kalima'muru butta mange." Ka punna kalima'muru butta ra'masa babanu, batena lomo-lomo sambayang, katte mantonja hadirin. Tea sambayang punna lallaki pale. Apa saba'na ri natanaba'bengki Allah, Allah sambayang Allata'ala, kebilangngeri. Natarima tinta, tanatarima tinta, kupauangki hadis Nabitta. Karena kua Nabitta, "Qulil haqqu walau kana murran," kanangi tojeng manna nia' pai'. Nanna kupauangki. Sikaliki Allah sambayang dengan sengaja kikunjungi hadirin, pasadia memangmi kalenta garring lanammu barang bibina naraka Allata'ala salla' ri allo kiamaka selama 170 taung sallona taung naraka. Sikali Allah 170 taung inang barang bebe ri naraka. Nangkanai Nabitta, "Man taraka salata hatta mada waqtuha." Inanai Allah sambayang sikali dengan sengaja sanggenna ta'lewa'mi wattunna, "udziba fin nari haqaba." Nia' mintu nisessa lalang ri naraka se're hukum, wal haqabu siagang se'rea hukum samanuna sanatan 170 taung sallona taung naraka. Taung naraka taung akhir, bukan taung lino. Perbandingan taung lino siagang taung naraka, taung akhirat, nakana Allata'ala ri Al-Qur'anga, "Wa inna yauman inda rabbik," siagang sitojeng-tojenna siallo ri sesena Karaennu iamintu ri akhirat, ri naraka, "ka alfi sanatin mimma ta'uddun," asingkamma le'baki rekenganna 1000 taung menurut parekenganna taung lino. Battu angkana hadirin, 1000 taung lino, lampapi siallo ri naraka perbandinganna. 2000 taung lino, lampapi ruang allo ri naraka perbandinganna. Sikali tanga sambayang dengan sengaja nakunjungi, 170 taung iniammo parebe naraka. Na punna 170 taung ta naraka, maka kira-kira nai siapa taung lino nangis, jangan sampai nia' jorong matu-matu kan. Coba nih, sigura kare. Udah dia kesantu nganga juga dengan berarti singanga. Santu kamu aja. Ada, jadi ada sambayang kata deh. Jadi sebagai kesimpulan daripada acara makarindi, maki Bapak Ibu di, kanikinja sisa umur nasareangki Allata'ala, nikinja sisa tallasa' nasareangki Allata'ala, maka kesempatan berharga katte ngaseng hadirin untuk paguna sisa umurta amparaka baji' bali matuta. Kenapa? Lanri intu mange ri kantorotta punna pegaweki. Lanreki mae ri kokonta punna pataniki. Lanreki mae ri galunta punna pataniki. Lanreki anrakkala' ri gekkeseka nikandungang timparo bara'. La'busiki umurutta, Bapak Ibu, dikikis oleh waktu tanisadari kalenta. Ngapai? Sisa umurutta anne hadirin nagambarkanki para ulamata sehingga male'ba'ji Bapak Ibu punna malleki batu es. Coba siki intu kiperhatikang punna kiballi intu batu eska. Assala' le'ba'mo kibayara' anjo batu eska, kipake batu esta, takipake batu esta, tetap tonji la'busu' hancur jari-jarina. Kamma tonji sisa umurutta. Kipake sambali wattu sisa umurutta, takipake sambali wattu sisa umurutta, tetap tonji la'busu' punna narapi' ajalatta. Bajiang kipakei, tetapji la'busu'. Assambayangki, tena nakatambang kakarenganna Allata'ala. Teaki sambayang, tena tonja naruntung kakarenganna Allata'ala, tetapji Allata'ala Karaeng. Mingka punna sambayangki, Bapak Ibu, ikhlas mencari ridho Allah nakimate, akhirat salla, yakin dan percaya, pasti dan pasti nabalasaki rannunna Allata'ala, suruga antu nasareangki Allata'ala. Mingka punna teaki sambayang, tinggi langkaki tallasa' ri tompo'na linoa, passarenaji Allata'ala kiangaki mate nampa takkaluppaki Allata'ala mate tanpa toba', ri akhirat salla, Bapak Ibu, yakin dan percaya, pasti dan pasti, di atasnya lagi pasti, tena tanabalasatta Allata'ala larrona, naraka mintu nasareangki Karaeng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kamma minne hadirin selaku pappainga' ri katte ngaseng bicara mata sianna, mudah-mudahan anne pappaingakku Bapak Ibu ngerang ngaseng matu-matu ri katte ngaseng utamaina, utamana batanna kalengku. Punna niaki naba anjo sumpae kupau hadirin, battu ri Allata'ala kan. Na punna niaki sala anjo kupau sumpae semata-mata battu ri kasalanna tau bicara dallekanta anne sebagai rupa tau biasa. Karena kesempurnaan itu hanyalah milik Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jari, naki sama-sama rung pappala' doangang iamintu tatoata Denpasar sebelum kutongko' anne ceramaya. Karena anne doaya hadirin, iaji natanya Denpasar ri kuburuka. Injo ceramaya di sumpae, le'ba' duttiki nimati, karena yang ditausiai ni malam, katte ji tettana sa, tea Denpasar. Injo natanya Denpasar ri kuburu asli, iaji anne doaya. Jari punna doa sinampe hadirin, kengkaki na limanta passintujung barambanta pala' limanta ngamingkang anne doaya. Yareka passintujungi pala' limanta rupanta ngamingkang anne doaya. Telaloki padongkoki limanta ri bongganta ngamingkang anne doaya. Nakana ulamata, punna nia' tau a'doa, ha? Punna nia' tau a'doa, na napadongko'ja limanna ri bongganna ngamingkang anjo doaya, iaminjo nikana tau limpuru' bukunna doa. Na punna limpuru' bukunna doa, taritarimaya Karaeng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi mari kita sama-sama serius, angkat tangan, nampa sama-sama ki mammacangi surah Al-Fatihah tatoata Denpasar. Al-Fatihah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم. غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Doki panaungi karendi limanta, nakke doa gitte angngamingkai baji'-baji'. Nakana ulamata, saking puntinna niamingkai doaya, 40 taung ngamingkai doaya, maka tarrusuki pala doaya mae ri kuburu'na tu matea nakasiang palana. Allahummaghfir lahu. E Karaeng, kipammopporangi sikamma dosa-dosana antu Denpasang, Karaeng. Warhamhu, siagang kikamaseang laloi antu Denpasang, Karaeng. Wa'afihi, siagang kipasalama' laloi antu Denpasang ri passessanu, Karaeng. Wa'fu anhu, siagang kimaafkan laloi angngasenna kasalanna antu Denpasang, Karaeng. Allahummaghfir Denpasang, e Karaeng, kipammopporang lalo sikamma kasalanna antu Denpasang, Karaeng. Warfa' darajatahu fil mahdiyyin, siagang kipanai' lalo daraja'na antu Denpasang ri pasimbangenna tau nusarea petunjuk, Karaeng. Wa akhlufhu fi aqibihi fil ghabirin, siagang kilindungi lalo keluargana Denpasang, Karaeng, siagang keturunanna ia tallasaka, Karaeng. Wafsah lahu fi qabrihi, siagang kiluariang lalo lalang kuburu'na antu Denpasang, Karaeng. Wa nawwir lahu fihi, siagang kisingariang lalo lalang kuburu'na antu Denpasang, Karaeng. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala sahbihi ajma'in. Subhanallah wa bihamdihi, subhanakallahumma wa bihamdika, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Summa assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.